Indra Farm Channel. Pada kesempatan hari ini saya mau membagikan sedikit pengalaman dan ilmu ya, tentunya untuk peternak-peternak pemula, yang mana pada beberapa hari kemarin kambing saya ini mengalami batuk pilek. Nah, setelah itu saya obati dengan jamu herbal, ternyata belum kunjung sembuh juga. Nah, bagaimana solusinya? Setelah saya cari tahu, saya baca artikel dan saya tanya kepada senior-senior, ternyata ini obatnya. Nah, saya kasih tahu obatnya. Nah, setelah saya kasih obat ini, alhamdulillah kambing-kambing saya ada 9 ekor yang batuk pilek dan mengeluarkan lendir itu nyampe banyak banget, sampai kemana-mana lendirnya ini. Nah, dari situ saya pakai obat ini, alhamdulillah dari 9 ekor yang terkena pilek, sekarang tinggal 4 ekor pileknya sudah sembuh, tinggal batuknya aja. Yang 5 ekor sudah sembuh total, alhamdulillah. Nah, ini obatnya. Ini sangat murah, terjangkau, di warung juga banyak. Ini obatnya. Nah, ini untuk manusia ultraflu, tapi juga bisa untuk hewan juga ultraflu kan. Nah, kelihatan kan? Nah, ini gunanya untuk meringankan gejala flu seperti demam dan hidung tersumbat. Ini untuk manusia tapi juga bisa untuk hewan. Alhamdulillah kemarin saya pakai ini langsung 2 hari pileknya sembuh total untuk yang 5 ekor sama batuknya. Untuk yang 4 ekor pileknya sudah sembuh, tinggal batuknya aja. Bagaimana cara menggunakannya? Nah, untuk teman-teman ketahui, nanti ada cara pembuatannya. Simak selengkapnya video dari saya, bagaimana cara penggunaannya dan berapa dosis yang digunakan, atau berapa ini satu pil ini untuk berapa kambing. Oke, simak video selanjutnya. Oke, hari ini saya mau membuat campuran sembari dilarut dengan obat ultraflu ini. Jadi maaf, tadi bukan lendir ya, ingus, yang lebih tepatnya ingus ya. Alhamdulillah saya pakai ini dalam 2 hari ingusnya sudah nggak keluar, sudah nggak batuk. Dan yang untuk 4 ekor alhamdulillah ingusnya atau pileknya ini dia sudah sembuh, tinggal batuknya saja. Dan juga nafsu makannya kembali normal. Karena apa? Dari awal memang nafsu makannya tidak terganggu ya, karena kambing saya ini terbiasa saya kasih jamu herbal seperti video di sini nih. Nah, contoh jamu herbal saya ada di video di sini. Nanti silahkan dicek apa saja komposisinya. Karena kambing saya ini hanya batuk dan pilek, tapi nafsu makannya tetap sama, karena saya rutin kasih jamu herbal. Oke, langsung saja tanpa panjang lebar. Yang pertama saya buat campurannya dulu ya. Ini sangat penting. Karena apa? Karena jika nggak dikasih campuran susah. Saya nggak mau pakai cekokan ya. Yang biasa pakai cekokan bisa juga diloloskan. Kambingnya dijaga lalu dimasukkan ke mulutnya, bisa juga. Tapi nanti komposisinya saya nggak tahu ya kalau yang dicekokkan ya. Jadi saya biasanya campur dengan campurannya bisa apa saja. Bisa juga pakai air biasa campur garam, lalu obatnya ini digerus dicampurkan juga bisa. Kalau saya pakai campuran dengan media blenderan kedelai seperti biasa, karena kambing-kambing saya sudah terbiasa saya campur dengan itu. Oke, lebih lanjutnya kita lihat ya.
seperti biasa. Ini rendaman kedelai yang saya sudah rendam sekitar 1-2 jam yang lalu. Ini mau saya blender buat campurannya. Nggak usah terlalu halus. Ini campurannya sudah jadi, nggak usah terlalu halus karena nanti kambingnya agak kurang suka. Sekarang kita masukkan ke wadah campurannya. Jangan lupa tambahkan air. Selanjutnya kita gerus ultraflu-nya. Nah, jadi campurannya seperti ini. Nah, jadi satu bak kecil ini biasanya saya pakai untuk 4 kambing yang kecil-kecil ya. Dan saya gunakan 1 pil ultraflu ini. Nah, seperti ini digerus, nanti kita gerus. Oke, sudah kita gerus. Nah, seperti ini. Tinggal kita campurkan ke campurannya. Jangan lupa dikasih garam ya. Garam sedikit saja. Nih. Ini garamnya. Sedikit saja. Segini garamnya ya. Nah, langsung kita aduk saja. Oke, jika sudah tercampur langsung kita kasih ke kambingnya. Oke, itu tadi sekian dari saya video yang semoga bermanfaat buat teman-teman semua, terutama untuk peternak-peternak pemula yang mungkin kebingungan ketika kambingnya pilek dan batuk. Jangan lupa dukung channel saya, subscribe di bawah ya, subscribe. Jangan lupa kritik dan sarannya tetap saya terima, di komen juga. Jangan lupa di share, di like. Terima kasih, semoga video ini bermanfaat. Semoga dan kambingnya yang sedang sakit semoga lekas sembuh. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.